Ütüyekehenden Ege Respublika sonundan karagat studiya Maksim Birezin. Uğu kılın balonu çalak bir istebitele Yuri Trutnev bugün çıkışa gekelle. Öydök korat tabıgastak Ege diyen uğu kılın forma sağlanna. Например, кас негелек айын бир бәде тас көрүнгү кереген дизайндыгар, архитектуратыгар тугар энтригиней оңрук кап булла. Сака сиригер эти астагын кайдак барары. Быйыл үлгемиз ары жүгөй, миннеге сабап. Ukelin bolomochalar berestibitele Yuri Trutnev bugün Jakutskaya kelle. Basadan turan regionlar salayachalarin katta munyaqtata manna eder yollarga iki brygynnaq ipotekani körüünü jüllesler. Ildar Khanasiy Nikolayev surunal Sergeytinler bitnen bu vopros federalnay tahamga cholkaydahna ahar itenne sotorologqa kiriqtaq. Mana Serge munyaqqa Rossiya subyektlerigar inditsistiye kiriitin jüllestiler. Yuri Trutnev biletirinen doydu tasa tütten übü qarçını tardı kuhana soq biligin iki tınçatan taqsa индисиционный барыл олоққа кирер. Манайқа Сақасера Сақалин онына Амур областыра дойдүрдінен бастыңдар кәккелергер сылжалар. Салғы Юрий Труднев ұғыкілін округка социальны объекттері тұтуға тоқтауто. Бұл қайысқаға бұтары тақсар түген егер бюджеттен көрілілер үп атчы деді. Регионларға кәлер үш сылға тұста қайысқаға 900 миллиард сылқуы тұрылдан тұрар. Бұл қарчы осколалары, балығалары, ұғыянлары, спор балығаққаларын, культура жерлерін тұтуға барыға күн бүгін бүйіғана бейек үліға керді. Оннан ұғы көлінің сайынлары министер сөйті оны регионлар салайатшылары бұл қайысқаны қытана контролға ұлықтақтарын вице-премьер үйді. Маны Серге Юрий Трутнев онны регион салаятчылары Ухукылин округка аэропорттары тутууну ырыттылар. Дойду президенте Владимир Путин соругунан сиринен онна салгынан сырыга сөптөк услуу бетерилектек. Ол ниттен Росавиация электронны кетен көрүүн олоктоктак, ону региондор эмие туханан жону тахыга улакан болгомто урулуктагын вице-премьер эмие тоголоту. Оттон региондор соруктарынан туста компаниялары үбүнөн карчынан өйөхүн болор, үбүлээхин субсидиялак рестеринен сырыга туттулууга. Өйдөк корот табыгастах эйге диэн ухукылин форума була турар бүгүн тереэхин үөрүлэ ахылытын кэннэ. Бу кайыскага улели сылдар специалисттери ихиттилер, кинилер үлелерин көрдүлөр. Өйдөк короту тутарга саңа проекттери билигиннердилер. Маны Серге архитектордору уанна район баалыктарын. Олоктоокторго табыгастах эйген олоктурга тухуланмыт конкурска кайдак кыттарга үйрөттилер. Дойду тутууга министерствотун представителлери үленин сыналаахыңа каннык саңа үрүттер бааларын кепсеэтилер. Город Олохтахтора, Негелек Олохтахтора, Белрет, Талан, например, что приоритетнее? Дворы, парки, скверы, набережные. Он Талан, Белрет, Уретан, Архаяхтахтора. Тохан, но был он хэбюдин. Например, хас Негелека, Ихмбирбете, Таскорин, Югер, Ихин, дизайн, Игар, архитектура, Тыгар. Тугар интригней оңрук хаппылади. Как раз эти архитектурно-планировочные решения дин экис критерий быт. Вот, үгіз критерий быт болла на историка, сохранение историко-культурного наследия. То где така ханнык барны хелекин бир историяла. Сонунар салгыбын Нюрба Куратыгар саңа спор саалата тутулдан үліға керді. Убаян микрорайонын лоқтақтыра қасеме сыл тұрос тұрсыз бұд. Эбиектерін муниципалитет онна чағынай тәрітті сөбілігін чәртчетінен гарант строй тәрітті жәндетті. Эбиекті тұтугар сүрбе 7 миллион солқывай күрілі бүті. Саңа саалаға тұстуынан, тенігінен, фитнігінен онна датын спор көріңдерінен жарықтанар болуықтыра. Манытағынан кейхәт түгер бағалақ кейкелен әтен қанын чәпдігірден сөп. Білігін спорт саала оғы спортивна олатын бас билетигер берилинне. Быйыл кыхыммыт бытаарын идэхэ быыл ертолуттан сагаланмыта. Эти астырга 14 улууска барыта 10 сыык үлелээтэ. Барыта 600 тонна эт сопо топкаланара былаананар. Иван Яковлев сиһили кепсир. Томаран түмнүнө Аксубакка баахнай рыныгар атыы тутуу хамагатык барар. Сайыңы кемге кураан ахсен турбут лаппылар идэхэ эмисетинен толулар. Билигин жон үксе убахатин ыйыталахар. Быйыл үлгемиз ары жүгөй, миннеге сабабай. Яха дойдуттан чурап чыттан ыталар.
Тағыржат ұтыту сенатар ғына кейіне ағыттен растаспат. Убахеті ұртатынан төт мәхіп бейінтін сағаланар. Ойығығын алтта ағыс мәхіп қатылығы қысып. Оттын ұна қатын сенатар ұртатынан төт мәхіп бейінтін алтта мәхіп қадері қалбаңныр. Атығы Тантанина Илинова сылаты лұстары күтті кәпсетен ұна қубахатын сылыр кетчі атылыр. Ол сената қайы дойды сүйіте сылғыта боларыттан арастығар ден опыттағы атығы тәтер. Бұл рін нағачу етат ұбаметі, бұл тұғары бұй чека онына өтегін ағаяқ болды, ана бар. Елі жылықтан, елі, ота жылықтан болар аға. Ота ұнағаты бұл олығы шөйдер, олығы шөйдер. Бұл жыл қойтан едігелер өте тардылын намсы білі кәперетептерліліле қайыстуаларттан оны бедділен жұнтон үрбағыз тоннатын тақсайт ет ұттам. Бұ әтін соғыты оп қалан әленеға қамағатықты харар. Жоғыз каптирнай аппараты ұқыт, бұтығой құрдық, оны мейтін бұстапқылар дейін барырды, оны қартық каптикін ұқыт, оны тағатыға тағарамыд. Әйіл ғыраңы күттін, местной оборудование, оңырымыттын, объемыттын ұлатындар бұландық. Тәғеді бұйыл әкке субсидия көрілі бәттер сақа сірінердінен 600 тоннатын тақсайты соғыт опқалыр бұланына ақтар. Келіңіз ұларғы бұғат әлбән тұй қайыстуаты министерстіпеті тұстағы продукцияны промышленной қораттарға батарар қайысқаны табулар. Мансерге республика дойды тағығар тағарар бұрайық тұсқолын сұрыяр. Национальный проект Чечетне неме улахан проект апыт бу проект пыт намботрам беге үчедик астыр онна упаковкалар завод тутамбыт экспорт катарын көрәрне бит бу проект пыт экеденче бебе хылтан үрлехте онон келин хайстлар өсөлбе қорғор мостагы спасиллагы дел техтер турдага Иван Яковлев Жулсына Кентев Александр Хабычарова Саха телевидениете Бүлү Жокускай. Бүгін Сақа Серігер профсоюз үліхеттерін күні бүкін 2015 жылға республика президентінің аяғынан ұлықтан мұта. Иделек союз үліхет интерегін көміз күр обсистеніне қамсағын болар. Білген бейгі респондент Елизавета Васильева өз студенттен қолбанар. Лиза, әйгін істебіт. Максим үтөке әб олын. Бастан тұран кем иделі қолбағыққа керен сөбін кәпсияғым. Бұ қолбағыққа үлхет Джон Хусту Джоннар бенселі әқтір онына штаты сарбы етімігер үләте суы қалбыттар әбетір бұстақ кәмге үләлі әбет Джон керектірін сөб. Иделі қолбағыққа керен бағалақ сылыт әлбәнер, онтон маннық бағарыннаққа тоқтан сағылы қосөбі. Бастан үләғатер бар профсоюзға онына тұспа бұғалтерияға взнос төлірі сөбілігергет туғынан сайбылығыне сұрыяғыд. Салғы тұстақ комитет сөптөқтен бігергеттіғіне оны тұғылыр білеті берір. Арай үләлер коллектив күтігар қолбағық суық боллағына үхе болан тәрінек қосөб. Ол тұғыттан Иделі союз федерациядың күтті сөбілің түхерсілігтіғ. Онтын күн бүгін Саха Сергер сүрбе төт иделі қолбағық бар. Маңны сүйіз тоңуан ағыз тұхинчы керінге кейі керсер. Кенлерден сүйіз әттуын үз тұхинчы да үлелер састақ кейі 19 аңар тұхинчы өрін әтші онда студион, онтын 5 аңар тұхинчы бенселі ақ. Ордық әлбәкчілен әғінің өрегірі салата аттанар. Ол кәнне дұробия қарыста бола тұрар. Қолбағық үлігіт жон бұрабын тұруарсар арыңатшылыр аналлақ. Күн бүгін қандық қалға кенлерге сытытық тұрарай. Бұл қандыз бақ бұрыстары ембер жоны бартын доңғытар. Қолбұра производственный территорияларға бұл бақ бұрыс коллективіне договорының бұғарылар өпалдағаны білген атын барыларығар бұл индексация дейін суақ, но үкселергер барыр, барыларығар суақ кепітіндады, бейін главный оның сетей кепітіндады, бұл инфляция кәметтен итаға хуақ сылай үрдәгінен. Саха сірін Иделяқ Союғын Федерацията өретер сұруқтақ семинардары, курстары тегін бұспаққа ұйдар. Кәннегі кәмге манды көріқтерге отут тұғыншы нәйленіне қабылынна. Түмікпер Иделяқ Союз үліхеттерін бүгінгі күннен әғарделебін. Максим Тылы әйеқа берем. Елизавета Хиндерин ехін мақтана бұд. Онтон сәтенне 30 күнігер Саға сенін лоқтауқтыру қомыз күнін бәледектері маңнан Аллақтары әңнер қайы үйе сағыланынылар. Бүгін бейі студиевтігір қомыз Анды дөтағы түмелін директері Димитрий Бестинеп ұлжыттыр. Димитрий Медведевич, үтөк әңнен, жәе бұ чәртчісінен тоқтыр әңнер күйді бі Атам биһиги бу самый мумутур терәһәммәт сәтенне тут күнү гәрдән. Үгәс курды кытылдыр 2011 елдан оттан бу быелгы биһи терәһәммәт бир күннән рәтү мөктәммәт бүтән декада оку булыйды. Ул курды сүрбе агыстан һәтенне һүрбе агыс күнәттән агысынны агыс күнү гәрдән нәтиләре күн агысын мәрбирәтләре табыт. Оттан биһиге бу аспутыр билге оннан бу күн бүген Монголиядан делегациялар көтән делегация көтән келде Чехиядан келде оның быел биһиге таз дойдуттар нәме гылҗы тарда
Монголиятан биһиги буан алас киһини бүгүн көрүштүбүт. Онтон Чехияттан хомусчут Петр Ясинчуктен бир эми билдер Чехия хомусчута тиен келле. Онон та биһиги бу терехендер биһин ордук быйыл кинилеринен ордук Кирге яктерден биһиги ханыбут уанна бу күн хасын монголлар бут бу огой искусствотун магна күнүмөрдө жетигер бэлери туз консерттерин берери жаллар. Оно тем бигими бу бастыгы битер әһәмәт оқылыбыра монголлар кенседәрәттән һагалландырар. Оттан җәттән хомус җәтигәр түмәлегәр бәйтигәр туык булыр битер булды хана бүген бүгенгәттән бигәттән этергәлле ул тәрәһәмәтен сагалатып бүген мастер-класс Босхо мастер-класс билдер дип республикага. Онан бу манда кален кыттыны ким багалах кален ылла. Оно то Монголия комуһугар күрәк билдер бирәп китте. Оно ким саналыр? Монголлар гэтэ биһиги быыл осынын быыл эре бул бакка ул ося аспыцылтын либет филиалга либатта хан турабыт онусе билген улуу курал депутаты болунур кехни гэтэ чолорго менесе ул бир директор дахын олорун баттасып кыт договору онотон быыл биһиги улуньойга бу Монголияга общественный филиал деген ариян келбеп бит. Иван Егорович, Алексей, мен президенти, биги кими президенти, виртуоз комушчу Спиридон Шишигин, оттан бу Ахамсаган сүрүнкө олаганын Спиридон үштөрдүттөн агалабы кеги болор, оттан бу быйыл кинилер бу филиалларынды бутын кенде биги кылжы бутынан келдилер. Оттан кинилерге бәйлер өттүөт сол комустактыр билдилер, ол төөт сол комустактыр гынан баран бу онтойдурун хүнүнүн олус чүгөйдүк Харалан, Каханалан, Халбатах, он это кем играл, я видел, бата ходил, бахала, волен умнула бы ты быт. Оно, а вот Тимир Комустарен, Хюхенду, где не мягким бар, была на бутере был Гоби Алтай, Энгеритен, Монголия Гоби Алтай, это, оно уле мягким, и это, а и это, кем я белых тебе видел, был он нага мягким, он нюхджер, кун бюнга надо. Оле мягким бегать и янкелле, оно кем я хомухунан, бегу устар бут, бо акси билдер бипитир, кун бюнг он нага сус кеттен, бор боскоти, келхур динатта. Тимир Комухан орын берділер. Оны тұн бейгі тұттар еқ бұд. Сөп дүбеден дене сөйш мақтан абыд, оны тұн сетейлері бағар абыд. Мақтал. Білігін реклама ол кәнттен маннық сонунлары кеп сеқ бұд. Дойду тұтуғы онына коммунальны қағайстываға министрі Владимир Якушев Джокускайға кәлі. Күхін обараға сақасырын ураты индустриятығыр, ген төгірік остол болла. Бесыл ігер артистический центр эпос и искусств тутухтах бу нагалахан проект. Майя бөгөлөгөр таланнах мастердар мене мускурак тегиге мухуннулар. Лерин оголар карын охуктары оңор бу полактарына быйыл муска бастыгы колонулара. Прагага тиесерил эспит Николай Яковлев өрөгөйдөк улуу кыы күнүн долгуя кетер. Кабылбасам баар басам, оксубасам, сүппасам, өлбөтөм. Сонлары салгы кепсибен. Дойду тутуугу онна коммунальны кайстыва министр Владимир Якушев Джакускайга келле. Кене республика премьер-министр Владимир Солодовы правительство представителдерин кытта Джакускайга водозобор улетин билисте. Атын объекттери көрдө етте. Бу кенне олорор же онна корот эгете раз уу курдук национальный проекттер олоко келлери хайдак барарын билсери видео себехнен сүбе муннага кытта. Салгы федеральный министр уу келинге аэропорттары туту муннагар онна өйдөк корот форумы кыттыны ылла. Кемек өрдөөтү бит ол вопростар мие жүлөстү бит. Ону таанан 900 кварталга стройкон тутаджыр тутан бетенен эле 200 аз квартиралар жетигер кирен бу проектне финансирование көхү тоо вопроста даан проблема даан жүлөстү бит. Ону бардыгер мие Владимир Владимирович дах жөйдүк вопросторго хоридан эпеттен бардыгер көмөнөйүк ону өйүк болду. Ухукулин округка кии капиталын сайыннары агентствотун директору Сергей Хаврат Джакускайдагы Сибес он энергетика колледжигер World Skills көрө качылыытын көрдө. Былырын Россиядагы Ухукулин округун сайыннары тен министерството World Skills камсаган чарчытынан орто анал өрөк кыгыларын балтыра миллиард соккувай суммалаак оборудованиянан качып быта. Ол хигер сака сире 345 миллион туппута. Буйып республика алты колледжин он техникумун саңардыга тугуланмыта.
Бигиге агентство по развитию человеческого капитала кенике гылларга бирге үлелеһәммит ханга профессиялары иделәре киллер дип үрәк кәһәтгәр холобра бу жатайский судоверфка докер механизатор идетин киллер дип бу гылга техникум өсе икки ханга идеал лицензиялан эһилгиттен бюджет сотыгар үрәтәр контрольный цифры приемы димитер саңа иделәр киллер яхтах бит Сунтар ухун көлігер аспысылғы үрін аға оңырын тағары сұйық оққы бұл жанмыта. Бұйыл сұйығы нұруат күйінен сөргіт әлілер. Үлі қаддақ барарын ұлыстағы корреспондиямы кепсир. Бу ухун көлтеһеллегер үйтү соготуп калыр потребительский кооператив былырын робна батчаларга 5.5 уакка былжамыта. Оттон же быйыл 1 сыл иһигер өссейби тупсан аныгы материалынан сэндвич панелынан саңа эбиек тутулунна. Эбиек тутутугар тыакахайстыватын 2,350,000 грана төхүү болла. Эби нэхилене бүттүн көмөлөстө. Оборудованиялара барыта келен туралдар монтаж үлетте бүтте да саңа жияга үрүн Араха оңгыллуга. Олохтар жалтыл бюджеттен 500,000 көмөрсүтө. Оны олохтар нэхилене бирде бу эден биле ыл тохтатан мыт төсөп бүтнен хебестен биле. Хамай ахыр хиртел тевтенер өйдөнөр өйөнөр. 200,000 көмөрсүтөн комьян көмөрсүттөрүн жаңанан бу түгөннөн тохтана менес олохтар бар, бар жан бар мактабытын тердек бүтен багарабыт. Быйыл бу нэхилекке тыка хайсты батын салаатыгар үгүс үлө ыытылында. Ол курду кинне тагыону сыллардан бырагылдан турбут котонну кос сөргүтен бүтүн нэхилегинен кооперациялагы үлемадылын киллердилер. Аңа сүйрөм болан жон дентирен тартта бир хаты жондор элбактар аны бихи токут объёмы кайба болан котомут кайба болан те өссө хитер улбакка турабыт. Онун келер хылларга өссө бу кеңетен улатындаран улахан котону тутар булам бар. Кооператив уопсый котонго бир дилен ыл сүйөхүлөрүн көрөн истен улатындаран идехага белемнир үйдүн катчытын берер. Билигин манна бехо нагыз төбө ол хигер тёрдонча ыанникынак бар. Сүйөхү көрүүдө дене петнес бу. Kasbi diyor ne diyor dikkatten göre hacan ve canalı hayanalı hulalı diyen ne diyor Bu kurdu korogor mostağı iyiden ürün ahı yükseten ülakamnas bulan nahtık barar. Nurguyana Kharchasova, Radomir Sergeyev, Saka Televideniyete, Suntar. Күһүн сака сириттен сагаланары дентере республикага бу неделеттен сагаланмыта терехин чатчытынан күһүн обраха сака сирин ураты индустриятыгар ден төгүрүк остол болла. Маны республика министерстволары бизнес эгетин бересте бителлере онна аяр тутар үлөхеттер кеттигине ылдылар. Туризм сака сиригер байга келеңи сылларга баргара сайдан эрер. Бүгүнкү күнгө республикага келбит кылжыттыр көтөр алтын түйөттүн кытты көрсөн баран тиер сыннанар сирдерин сетерин которон берир кыктак уанчыра тур оператор бар. Олору элбетер туунан муньякка этинердилер. Ананна сервис өттү. Ол эбетер гостиница агыр сыннанар сирдере илчи агалы сетете зоох. Сервис бит билген сайдылар дойдулардан кратык халар. Улхен биге бары бир көлеле атак битне эре этиле бит таксы курдук. Аны келер салларга артека эпохан он искусствадын кийин тутулуктагын тууну эме жүлдестилер. Онун республика салтатыгар туулан олон кодойду тадин медиа кластер концепциясын оңорбу жөнү түмөт арттан үле бөлөгөн терьерге сүбөлөтүлөр. Республика бу 5 жыл эгер артисттик центр эпос искусств тутуктак бу наалахан проект три кита дийими. Государство, бизнес, оны творческий жону бирге холбоон сомоголгон проекттерди оңорон таарарга дейин. Батилиби жон манна мустан сайды үнү кескилин торуннабы деп боллактарына кинилер гынан алгысчы таяны келле. Кумагыны кырыян убара соңордо. Бу төгүрүк остол кемегер Татьяна Никифорова таяна алгыс түһөрөбүн диен кумагыттан кырыян табоютун таарда же бу бээтеттен колбур ыйдан көрүп кайын кантан мандык өй кантан мандык уобраз келле көр ону балана эддетен белемден бидин маны кырыярга бу алгыстен бу мунистан олорор жон энергетиктен кырыллар олихин бу түгенге ананар көрөргү курдук күнүргүн таккыбыт онтон бу кайлар бустарынан күммүт таккан эрер онна бу табалар бу өй мөңгөттөн хамайтымны сирттен кыхын сагаланан эрер белете боло дегенибиз
Манеха тұрын аймекайыңы күн сарсын туристарға экскурсия, Россияға театр сылынан мұз маскадин фестиваль арылар, чысқаны көрсөлдер. Бұ терәйін барда сағаз әріттен күн сағалынар ден Улахан фестиваль иетінен барыр. Павел Никифоров, Павел Пахумов, Саха телевидениеті. Майя бөйгілігір таланнақ мастырдар мәне мұз көріқтехиге мұзтан таланларын көрдірділер. Қар мұз оңы құқтар көріқтехилергер кім көйді? Бұтығынан Вячеслав Санников кепсир. Сәттүстік үлін ұтылар мәне мұз ағағас турнир бұйыл тағыма ұлаатан народтар екерділарынағы көріққа тие үнне. Бүгінгі турнирге Қытай Народная Республикатының қарбиын қорытыттан Ван Салин онна Ян Сен Дикелен күтті сәджалар аты ұғылыр. Күтті ачылар сәсі әді онша астан мұғы күтті тұстан сағыла бұттара, білігін анау струменнер көмелерінен чөчүйі үлеті сағыланна. Қарбинтан сылжа бұд, саға сіргер күріқтейге аң басты күптін келі бұд. Мұз оңақтар бұдынан әйені сомағылы хуны көрдір өкпітін бағара бұд. Бұйылғы күріққа сөйбе бей қаманды күтті сылжар, олар істәрігер оғылар әме бағылар. Бұлырын оғылар қар оңақтары оңыр бұп олақтарына бұйыл мұзға басты күй қолын олыра. Әйінің күтті болғаны мұз оғырғыджамын, чөчі, күнатақ чөчі тұзынан. Өнерік увлекательный байы. Маннық мелкі индетальдері өнер бұл біләді үтшей байы. Оғыларғы ден, төріпіттері ден, әбетер наставники ден. Ол әбетер әхәті болуын сөп, аймаға ұбайы болуын сөп, әбетер үйеретер ұшталы болуын сөп. Бір оғы, онында бір қолы ұра төріпіттен бұлады. Онтан ұлыған жөнерге екілі кей командаға. Маны тағынан күрәққа аттақ соллақ скульптардар бағылар. Республика тағы андойды тағы күрәқтер. Мәне мұз 2 түхінші онағыз күрәқ мұңғы турқы елаға Василий Аргунов әмея күтті сөзжар. Қанды бағыры хүрге дуақ болан ұлла. Ихі тәрәбін дайды төкінді. Мәне сүйрі мүн білер бінен аға офтор елақ дайды. Олында бағатартан бір программияны оңырды бұл. Күрәк түмігінен қайылақтар қатшынан бір емейінен нағырадыланылар, оттон маяға қомсомол болосата, саңа жылы көрсе арас мұз оңықтарынан керкейді. Манан соныннары түміктіу бүйін көрсе оқа дере. Сақа көрдіретінері кампания Тетим Сақар Ажиета бүгін намтан үлеләті ол күрдің нұруд бігірір ұтатшыларын сырсырдаңы күнішкі кеңі әпірдері әңселі қочытыптан дұрайдылар. Әрдеттер кепсәңі қадда оларығыд үндікі көңі Тетим Чаға тыннақ дұрған күрдің берілер геройдарынан нам жоны болла. Бұл истерическай күнде ғандығын, оны мантан ала бігі қалғы әлбәғу үстері кәрі еппеттен баған алақ бұл. Бүйеге мен радио бұғытынан хайдар бұтығар, тұпсар бұтығар мен адалақ. Бүйе нұрғыт ханатын істебіп бұлағады. Оны бүйе кенеға кенелерге нан үлілі біз. Ол ең бұлағына бүйеге еңдік алты ғарбыт үшуге дейханы. Ағадай дөні көмішкер ұаттақ сәреттен 30-тың жатан тақса Сақан Юргун ұала күйі көтілінің әргілі біті. Кенлерден бейдестері Прагаға тейіп бет Николай Яковлев болыр. Білігін 94 састақ ұты күрджағас жекускайға олырыр, өрігөйдіғ ұлу күйі күнін долбуя кетәр. Ұлы күйі сырдық жаралығын чағылып бұд самныбат сарғылақ сағасаллаата ұтық нағырадаларынан кен тұттуан тұттар. Өстеғ үргіғін самнара кені 1904-4 сыллаққа бейті тылланан бар бұда. Үлбітші бол батақ әді. Бар соқ Ұлахан ұбайы Николай Қырғыз қонуытығар сұрал соқ сөйтен ол ғыр күтірғанам ағыды абата қорсын санатын өсі күтатынлар бұда. Санығын бұқаттан бомбарды жіберген оға олық әттен қанының данышып біп ұлақтақ бұқа. Николай Никитич едойды тұғар алтанғар сыл сұлыс палабыд. Сәрі имніне ұбайы сірден бүліутеяғы пет үшілішіні бітерен нұтчалы қолқұтық саңарарам. Оның армияға үгіз кейіні күтті, бодырыс бұтам. Еккіс нөмірдеғ пүліметчік болан өстеғ күйін өлсі бітем. Жолым болла болы
Sabırlı basam, bağır basam, anlayıştan haydenere, yüzenere, tıldı bütün. Tıhıncı 904'den 5 yıl, ığımayın 9 güne, Praga korat. O tühülük, ırıkı tüğüllü, ırıgı ürdüge etey. Toğın tüet sastağ, ıtık kırcağız, ol ülüskün ürünü ergide sanatağına bel deter uoqtuğun gönör, sireydiğin sırdı tüher. Heri hepbetin barıdan, uyak allağına soyuşsa hepbet, vanda ürüsten, ıstıklara sonuzlara et, bazı ciyaklarına haşöyde kutsubitlere, köyübe ona alalılar ete. Уважаемая Мария Черепанова, привет! Поздравляю счастливой весной! Не сердись, прошу читать мое краткое письмо. Мельджи Ахтар Саныр Сюрян Самай Кюнди Нарын Имытыгар Марияга Саллат Николай Яковлев Кыргыз Толануттан Сургунан Ильджити Кемесуах Итарам. Онтан тапталлах кейте тылгы эренек үйден келин кескеллерін колбан түйерт олан бұттарам. Николай Никитич Сатабуллах Салаячы бұғытнан ордук таарылақтык абый улуугар үлелебитем. Билигин төрөбү төрүт серигер үйе бүлүүгө курдатты тарттаран бара сырыттар бүнген бага саналаах улуу кыый күнүн күйдер. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Жукускай. Салгы сериалы көрүн көрсөк кадири.